كنت من الو مارت هذا انقل ما من ماو والله ما ميتش بافديش كوتا خوخ توبي ابي من زرتا يبودام театр күнердем рашфытлаштой ярашты күнердем рашфытлаштой я куштылдам курак как бриллиант табаку тафтамай худмакам спектакль كماتي موشمات Ага, иди ба, мажмал. ويدر مازن يا ربنا الله ما خزار ما فهجمل بار درنالي ما ينام ويدر اجملن да كم قوي يا ميو كزماليش Артисткут настоедется, Гельбрус. Нормально, театр мы доходится. Ты ما فهمت دي فيلم انا رايش توي Раз كتر زورة هواي. كتر من ايفاد موسيقى خشتك دور ديما هاو ما خيال وقتو Аз сколай квахур коттон, вот мен махур гана кот фадзахи да театр мы доходится. Театр, мамана театр мана. Мади артист равадается. فلما فلو театр ما مقاوس سوون спектакль фильм актёры Актеры. Ендер хужук. Май надо бафандат. На, фантка вайга мини чиракут. Май не бафустай А кудем. за гадарина бакоту ман ардам арбатсты мами нами дерфаги. Мади нами дар арахватзаган ча артиста О, загана. сабро. А выджи, мамагаска аль сфоди стади хатзио мыкай басткай, уны аля даймактор. Выджи катар сагас кута, актер митсумараудай, доздырфут сагас канина, самудыргаска. сама Загон кубацевина Димаева Дико Кольш Макена Ескума актерский хаядама фал нечрава. ما دخي فولدر سمراك تيستخون جدا دراما комедийный юмори мамагаска иштимирава дайда. Мата да ما دنا افتيشتك жахтать шку макаум ба дашнина да. Амон бахца февер мартыга бог канзе. انا خسايدر На, мани бафарстай раковой актришта на фауй. Раковой сага, вот это Мама схон актриса, схон роль мы был бафе. дегурон роковой Дегурон раковой, раковуха. Сахон роль, мана Джеймс Бонд кай. Ха. He woman. Пистолет тандерта. На, woman ахадзара кафев знаю, аваджи. Йоханакта. جيمس بوند дегурон театр комаш вертайкой Джеймс Бонд. Джеймс Бонд от царга бантидар дегуронатты. Просто иду на ладерис. Просто Америки царь. О, Америки царь. Драмата дигарая гад. О, Найзуттай. кадзос дегурон битчил. ما انا سخور А ты кубай госай, английсага кфадзори, вот и акцент кай. ودي عندهم خونهم قد يابون Вот она фацуца. Нара кунта. Вот она фацуца. Аля адым актор дан актеры, на? И раз ты цума. لا الله ادي مقدر لا Хенр ду сабр кулаби. Чи дерзи? Сау шикунтма, чи хужа хенр акану ханна балбай заю. Ацага артист, мана она ахур адайдер артист. لا Мата швыртуға дыр қыртуйлешкенік тей чагори. Гти. дегурон сайма гати Хайда мата лешкенік тей кой скотан, мама магаскар қыртырысты качымонна мозай забахи вазгута. Я угревю са на маргум кану каудзон свой фал сафицак ай дегурон. Пацахадон дегурон театре актер, лешкенак, бичев, курдяткин, орегон, рассухт, исуинак. Мамагаскай курдятче в цыганда Мамагаскай фасмарета. Мантхай бабаче. Хабар не хостаете. Я он обзор базу тайру на махиой зори. Хайда мата бера на бауа тухсун канун. Амайнзаган агасна маратсо даши тирбек. Радзавка. ай дегора Хартматава. Салам, Ирбек. Ирбек кутта забахар бақырттам. زبخر با قرطن Агас فزاخات وما наматсо. أربعتن زبخو تمادان فزاخات ريفت كوخة سونيا غير زمان театр ما خنجة قاعدة Так, бата ама афуртта. Бавадзе дуадар манара бахас. ай си шавлухт اللي Емана ней. ما خنتو Хайда. Овие гастар Ахсазадай бацо. магия манан сама сумахта Бужник райсам. штырбуж. Екат не чфейтун саму гурча горе. Хуцавди саражи отербек. Ахцони неки номер бацута. Йо-моё. Ачвон мафандуч самай радзоран театр был. Умана мачанс куда зона но темой на варашей президент Владимир Путин и Федарко там азахта ачанс вот театряс. Докут Орегона актер, дегорон театре Орегона актер. Тама Лешкин и Рацел Галахон. Катса была чебомбаду емес фарсу. Радзорай ачанс волдай цастар дома ещер цудай театрянские уйтухай.
Раз кузоран вот гагадит табал арцудей, вот таки мне договани арцудей. Кут фазонца гагади алчидорурамы ма гагади бал берогут так скотонца, а цакайба театр нече баян хоскотонца пацахада. А гереттер нече? А герттер нече. Арагида матей бутсауджинат хейцавади хатзауа местунар квартонца, маючи цеверца драгалстонца, фалду тухтай, да кохта буманар вахтай, ачмонечи хабарчи бацей. Ачибон хотцай ферчеваджи загданан устурбус Инстаграм каргуди котайч, адаманут ханама лифенстон Инстаграма видео. Берам балтеминес, хотцауш саражет фамама кастанца ма ечи видео и ферче. Йоминкинама сацастарай гонкотонца на Министерство культуры Коскута. Ма ечи видео и ферче йоминкинен миздарба галстонца. Дазар да театр мукутрай бас. Хенор кузагон аваджи бангала джайт махи астан фалай минке бала тартан. Еу аваджи супермак фантима класс мукутан хеот сколай барак панток фейдот али барак понедар манакут фой еу хейтар фой. Еот аздар алкумадар ластан. Мам хеот сколай зон райдатон сахмут. Ая артист узи, ая актер узаны. Май бона фараду данца. Мана, здравствуйте. Ма дуба, ана... Фалмасани жарга дракуттун, сагга дракуттун. Ахсыз буна теман самарба хаста билет той базонис. Омана ма манахсыз бунати гауи. Даута. Ма азлау гадар бакин. Ума дахи койка. Мана урсага пешком постоит. Мата, амайцаги. Мана амай. Хайдар там артабада не было, сейчас пацаны нерти был бада. Шаттидан баттил худа, кошмар. Вот сама канта кут фулдер эрбацу это вот хоздар мамагаска театр Айхварз, театр Амоны Авзак, театр Амоны Агадау, культура ма куда хтарцу это театр мот хоздар вот. Хунди гагати кой скотан ма манан жин ефуи ма арахтарадан чадан эрбацу театр мазмаходок цадр хатти файтону хан жин гуттак мамагаска мамажин касуи. Адан фудар цаунца хунди гагати ташин ратунца, ама отим эрбацаунца театр ма. Уихатсаба билет ай садасоми мама цейбар цадарна. Садасоми дуа садасоми. Фала фудар оттар зал байдзагу хунди гагатита. Хечи гуттак кудес байева. Самай адан сахека хайтсаунца ма билет талханунца, умы театр дар хоздар канза еваджи ававарта. Мама вот касуя мама хан наданан есатоги. Лавар хвар вот ханама хенур аззагданан махекура канзанан цаламан бол цалам зонга адема гирам бол хастагута ма хайдуа театрман нахон ха билетта банузи лавар банузи ма хенур азмазонгам балан кутзагданан ахцаблар бацузага мо лишен фесан хондига грита ма утимер бацаунца Али коридор фой спектакль. али коридор ма дигорун театре али коридор майрам бон изарехса сахати был. Их куара бурдон куа спектакль. Ирбек раз сахай азарах на фоун театре. Лана ахт фой театр армус мамфарчи. Аздар лавар хвардан. Беразонги ты мне с дигорун театре май умагаскам билетал хану некат бага. Фал манхузу надан та берена ес на республике. Билетон чизоги та дарна ес. Ма он идар кураган ма арахтарцота театр. Не чул да хунди гагади та дарвин даценца сумахар мастер цауга канта самый актер та реват залти маку солнца. Ирбек Жамаир. Демана нас спектакль махонышу спектакль, это слова роль арз. Ломи Жан Деноди, Шахор Канан. Куд разур мамней, кудуди, кудней рад той фицахату с роль. Вот кудсата кутай дахи. ач спектакль хонны бата ама афурта ама аз газон цупремак фурти кастар фурти батан. Ама хадать Альберт режиссер на республике Адамон артист фицахат на Курамбурткот даман роль такую что. Вот цубре пьеса баразурта хатозы сейрак роль ташина отзанай амхузан роль ты югуре мандар. Хома текст магаска. Цебар сахар каногаузе магаска. Ма такафцак мама фадзурта ма захта мазарта дебалдарун. Ма на факон пикана ма мамин мароль макох мараварта ма хеот сагас котон кудозе чуозанай ото кусагас канай
чифандимик и роля роль вот тербал адемак зарды кукосаут жены кабар жены вот ханма шенур маном хонны вахул лама яны болса скотон вахулла цаланжи болцуде цаханатте чукуста амади кудварста амади фудруарста ве афеди фудруарста ен сувартеке фудруарста кама цаханцастангасе каста ен болти хатса кутсарды махеот сагас кангай йогуттаги не был аваргай вот темой чидарта шрауаюй тама режиссер бакасаны мадин заты амиатскан он байотскана кентадин заты вот хварзай айбашрагалзу Бозайши байзатта да роли. Хабар бозайши байзаттан вот кузагай хома мана рацудезага аденизардан футсуде аденицаста Инагай. هو عادين تستا إنا جايف عادين زبان دي مقاسكا سزر ما خبر فتسو دي فعلا ما مقاسكا تشيفان دي أكتور بنتون خوارس كوباكو سارول بل يو ترساغس كنزينا چدر ماشي نسكوت چدر ماي بل چدر ماشي هيزو ماشي بافتاو Вот аваджи кунадзора актера хетсон да актер дерней. У мене на фауине цахон роль мама гаскама куйрага за вот чи отзана Евгурбоз. Чидер вот тер чидер машерзана фау. يشرول كت فودر غازاي وتاي فودر لدرزنا خوزدري لدرزنا ماي بل علي خاطر يشتفتاوزنا هو ليش كأنك تتصوم تياتر مرات صغير نساون ساقرداردو راس زغون غوي ناخد ليش كيما در اخد فتسون ومدر لما اختاو شي ساراجوت اخد سون سا ان غو تدر نجيغونو غو تدر فالا ليش كينن ساريكون فشيوت لاغوس تسون театрно. Замана айдор да захарай фцей. Сама идарде город Кацор имеет город Кац, город Хульф. И урдар лишкены саранц. Лишкенок ты лишкены. Андрей Кавица, ой байзаданца. Группировка. Есть у Пауи хан Адан тама качество сахотта рабадун самашини ма прямо резко твазонца и вот театр массаунца са гдау са изар культура нагдау рарветун сама. Охан фарста мы себе мана ачбон спектакль заган мават роль мадахек твацатта канис. Еште Хенур заган исон спектакль и вот асрайсун ма текст ма роль райсун ма йома хадар касун хома ма чеферон хон зага إن بومبا تياتر مكربات سون أخي كسرف زكنان وات أمبرزاني فشتي آدماك فاين أسفلو ما ساغس كانون وتوزي آتس كنزنان وتس كنزنان كتفوي زون سينور هن آچمون سبيكتاكلي زغنا أو راي غازن تالخاتي غاستو راي غازن فالا أكتور كراتسوي ما أمبرزاني فشتي كلوي وات ساغس كان راي داي ترسون راي داي تسمد ما هاس ترسون راي داي وزر دا والداي قبار قبر كان راي داي ما كتيزو هنور يشرست كتا سينما كراتسون وتا يو ارتفونش منيت تاما خيمرتسو ما هيو انسون درفوي إربيكي تخي ما تزغون ويغوي ما أسكت ديغورونا زاكبل أنوفو تادي ما قوتا إربيكتر مماغسكا يشغدايون خوزنان إربيكتر Разма дигоронов зак майр бавазан фейсафун. Ечего так термомагаска хабар валява варта мэй дигоронов зак пал хабарановутта. Бера хотите ищера нас дарамаду дар авхорт. Фауи голак гагану тедер фауи фала. Мамагаска авзак пал федар хуснага ел хат ел адемагота захта туркизнаха пал кацури дигоранте. Мамагаска амадалон авзак канаваржима амадалон авзак асрмакана хасидан утанимацию хома мана ахису волонтенис ма суволонтели вахта ма кидер суволонтерайста ма уни гомболканы мамагаска ечизак ацагайдар расты تنقرا سبيكتاكل تاقاجتنا شتكبل فرتر رولدن كاسودي كاس دجرد ما تنقدرس دي كاس واتساغنا ما صاردايز سدرت رايشتاي هاوي كاسودي أو سرول يرون أو شيء زبخ زوري شيء دشني زوري وين ما شاء الله رول تا كده زغداو أرتانج تياتري قبر من كيه أرتكا غانز رايداي زنماش أدي رول تا وجه يوفون زخص رول راغاستون فعلا وجه زغدانان قبر داري من شفتو دي منا بتاي فرتان أكستر فتكي غازو واغول يشرول وتخلى ما يا نا كولتورا مخاستك تري نيغداو مخاستك تري أما يشرستكي أتى أستسمع كنوشي ما يشو كولتوري هنور أس ما في دم بطنا زرتون بابا يشرستك أخداو بول في دار خستا تنسمع يشخداو مزرد ما قبل فتسودي يشرستك كتسار تنسى أوجه يش أخداو تي نورتك
Шерда кувида, Шерда кун хасканяна, хеода ваджина ваварда равзадарюда. Загону игау има Еснама театрта, Дегорон театр, Ирон театр, Русак театр, Музыкалон театр, Сабити театр. Сабити театр, Орегон Фашева Орегон театр. Фашевади театр, Бахти театр. Бахти театр. Ну, алка щипаца хадонный, ма умагаска шинсакония скоттон. Фалуаттар мамагаска сававар аданирдагай аданай гангай театр юавар. На адан театр зауту кунацонца театр мод. Актерандыр якуснечей, театрандыр абоннечей. Ма ече отак сагас сагай. Манама отака суй, театр манов, театр чей. Театр чекосун. Волдайдыр баригу, театр чекосун. Расында кана сезон гадарна кана. Хатырланы да дуртине сон фалады. Фудер адами сагас занан. Фудер адами отака суй. Мамана театр марбасу, хихи хахара хода маратсу. Фалы драмон театр цамахунны. Беретела даргадарна канун сагас трибун некоторые акутон сенур заган Ирон драмон театр, Дегорон драмон театр, ма драмончи, драма, фудер كم драма. قوى عقد كان كم قوى سمي أفتى دجردك رنك أردوا كون در واقع ساغس واي كانوا وزاو هو ما بيرادا ما غولك كاغنو تكسو ما театр هنور ченор از كفزغون театр ما تسمنت ما هنور театр чкус هنور бацо جاماش чудны бир нека чатан сылдаргадрена канунса Хенур аздар раздар арахна тустан фал кут арахтар райда тонсун отаба истамадестан. театр марбацу маман фарсайда цартма бакаса хенор заган оригинаматтай сезон разма спектакль мадизарда хунты хуннуй Кастанима. кастема ма хенор фейтай орегон кинза Евшиня хатса куцардей На фейду тонса. я одам бал я лагай схонзон хатер конович раз на захтун ма ялаги амади конкума ардутта намадин уазан цаун город мама ацагидер сцена болота тема на цартня равдис Ну, царди дароте. Мас О, фастак беречи за масамада афуржинера амардей. о азардаллаутир амардей فالي وخلتك تمازور وتمنى باربعة دون من بالبا كسرنسا هي ود ماي كانون أكتورتي نودر ما ودي كانونسا يج سبيكتاكل بريميرا كواتي أبج أرتكاك بريميرا ود عادن شبيراتي فودر راتر قادم زرون لك تما كروم كوبا ود إكنزش قبرت أمال كنزاتي ما ذلك بعد لو خنزرون لك قبر اسمه سكون إكنزا ما تسقي بو باون دما يلا تسقي ستين ما أفجد رايد تارداما ما خيزو تادا أتسقي دري بو باون تي Охан саудабалы скадатты ма такси спатта, маршрутки спатта. Ма ахцада тис майднуцонца. Намагауи дехца бада фасмартон лавары да фолласса. Айдагдar лешкени маршрутка ваджи. أما جرون برقو. أتسقي در إيجاراز زخوي فوي هنور فوي وتراوي ما كوس ما فيرك كون ما تاكسي در فتسوما زونغا تاكسي ستراجن كنت فزون صوتا ما أنا فيسو يختصا ما вот аз фирма ма бадзорун аномерен ракуру ма яса телефон бали барун вот хана ма чифен дизунга квартири акустай азолик абаре ма я нормал хузан та цалфайну бона ма ма акусма цеми дагай фало хуцай фарч мана нур кут фаззогон са интернет такси рацуды ма да карточка федис ма азайда дречи такси ма фаззо Самагаска фафарсу Игорь Бани Ростовта. وي لافاري لاشن سيولة О, Бавадза, камедари бавадза. Мана театр мадырцай тухай фатсаудзан. самайда базону. На, лаварки его магазин. لافارنا ما يتخيسر Акадыр лавар хуар. يربيك جغماي دا خورج خير أفتى جغم نو بيجغ زنا ما دوغورون تياتر دخل قلت خما دوغورون تياتر كوشش نايرش تون شتكبل ورتر تياتر تي كسو كسم آدم فلدر ساوند ما могас урсак театр мо тухана о мезарон театр на мана есть от урсак театр ма чифанди جوگورون وایرونو کایفندی داری مرباطو جو تخلم ای بالدرتی ورسا گاوش غازونسا ما تاسم درافت کاشتی ما موزیکالون تئاتر ما فلدر ساوند صادم ويتخم كتر مارينسكي تياتر كي جغني قوا رلاشنس شاكتورتش شتيزه موزيكالون كي جغني театр قوا في التساجدر يرشتون باليت في توي ما уйдер голака ган ма могас опера гаси на ладер просто. азрей на ладертан опера ма бодер Читай дисак Ларжан. хо Жил-был король когда-то, блоха. я на Йохатма. Жил-был Через король раку. Фаге, фаге. когда-то, Аракахума на Ирон базу. опера ба блоха. Ирон опера байштыр азардым Клоп, такой замашка, найми, ганенный. Нурба Иронау. Эльбрус костай опера ма каста
نا او من ما بقى كاستا إيرون لقي خبري إيرون من لقي رواتي ما بقى كاستا كوستا مو متر غازو Иронаунин Радзураиш, Разараиш, опера. تكوني جغزنا يخاطو بيرا مصر دودو يفكنا اما ز ودي تنكور دياتشن جارك كنك ما وبيرا ندوخزن. جاردي ايرون نو ينو منا جغزنان اما ز خمامين تدي يك اختارن رابر شتا من يقوم افتن جفت كوتايت مين افتا ويا اجاردي ما وسوش وش تشي اجاردي ويك دايرا غدي مين فتسجن فتخشتي مني ударю живот на кота меня уршага важарди но возьми свое меня фаштам на куда раго Кольцо! аш када штадам هي تسكن خيمات Ирбек, ая варзонан иди кукана, хума кинджи мамарцо, терно цадзей, на, возьми свое кольцо! لا ماما قسكا موسيقالون театр مدرسة غيرون театр مدرسة ديجورون театр مدرسة خنا ما كولتورا ويخور. не в закне совцены вот мама قسكا Ирбек, хайдама та Сауди Саражо, та чизаркията на хат сезон ачи модердамата репетиция, фал шертай раста гарбацута. Йо хатар май и госун канан телевизор ма каскутан театрало новок сезон райдата на Республике театрта сакуст райдата он са канун, омагаска цата канун са новок спектакль тако сунца зазарента балма, на мангай цота спектакль тама. Ирбек, Сауди Саражо, ачи Гадита был, она могла махать сауджинан спектакль ма, ама еуми еуканджинан, хуцауку загахиват, арфадин канан. На хазар телевизор ма каскута еухат маю не возардита балаун канун, не студии вазагатей пацахадон дигорон драмон театре актер Даши Ирбек, реклама ой фашиба ма еумат самудесаки вазак. Man reklama dar facei, ma avăge rastarodze aci bon Digoron teatri coi dar rakotan, ma avăge inei wazak bagawa ma wa Iron teatri kosak. Манан рарфа канто, мана мамон фарчи баба я чи вон чидор много так базон джинайта. Мам фарчи баба мана спектакль мана. دسا وش افتيتر دغورون театр تم دخي مرسو Ладно, ахсас. تاسا ونيرون театр ما Хенур чифкалан самак. Манакса ахсас бонатшины есть, хали бонаттар. Артаман. Дуосадина. Хо. Мен ама дуосади. Арбаба. دوسا Хайда сраво екана. Хайда. فلما اظن по весу بنت تشتري Веши кой. Веши кой. нас. Веши кой. Вес его сдал тема Эльбрус. Хайда мата на ивазак на мангал макасуй майн дзаган агасна моцота, а чебон на студии отзаней на республике Макасак Балхари скухта артист Валити Гиви агасна моцо. Гиви да изархуарс спада. Репетиция дома отзаней зона на ёмак айда ратутан ма Хуцауди Саражот кешер тайрастык мана макербацта. Катеритер на магасцо. Гиви ачанс на ораши президент барако таку театрианс. Маваджи актер тавал ескут игома фабарагата. Айда на театр табал актер тавал сумах пал ескут фабарагай. Кцаджи дервежер тахорш. Махал кутқам фабарагу. Махал фабарагу за нина кошты на спектакль ты. Я не расаж самобавна алам кудравди шамуй. Штеева цыганама гастроль ты. Каднан банты шуй на гастроль-то шканан вот в цыганама. Махан ряса барагбон рашугда созан. Я саж махал да рашугда созан. Цахон спектакль балкоши сну репетиция дома фауи. Махма дунаштам сентябрь узаниш штарбарагбон арсаузышты на муажита машкуя. Узаниш вршага вафтахуй на марафон, театральный марафон. Передача символа года театра. Будет встреча моя на шарах исаума на шаргалаваг мадацышты. Мавы уйтхей саттаканам спектакль артхордов шумарта, мана мавы уйтхей репетиция саунартакка. Мат самрав за что он це Иристонове аль республики там ударца. Ну Ириштон самарав за что Ириштон фацаджи дарма магашка под Кавказа театр тей, на махираж дарничи, айвада мидаг махираж дарничи, мама тангфандит сама йоса тарша махфашти макуну вазам. Охам фарсам эсгиви, мана дацарт театре хатса бабастай. Ма театр кунаттай да дацарте. Да
цехат бабастайс. На автозура ней. Театр удает масарда. Вацигана малады макурагура. Одай фажона. Walлаги жона когда мервитка. У енржагон кона удает от урдамаса дай урдамазде. Уди масарда театр. Аж вацигана ма цахат театр марбастан нану диваварта. Цахат театр марбастан фца курса. Май одай фашта мама уди он бажат. Но матада сувалон кватта мадот куфарстонцы кузстроят камайотся на зуртай театри косак. На зуртон. Зуртон доктор Мафандивовын. Доктор. Хирург. Моя баба феду тайда магаска ус халат. Фала масарда театр кайши хорш. А ваджину раста тайда зогон оттер театре забахканис адани зардита. Забахтер, что аж коинкан адам жардата. Гиви мана айраз мадармада фарстон кауни тухайна. Хенур цамай мана манзрая хуркана это тахт я минут мана. Чигауи адема гава махицан чизага цамай мана никкава мана элбрусоту зогуй. Саушикунт мани каудзу. На автомобиль ройза. Шаусикунт мана. Хвар саушикунт мана фалахцабу. Уи у клоунада. Ерда сажагаш. Шаусикун мана каун уи у клоунада. Ма уидара в журнал. Фала мана де мантахай сажагаш. Ма мана театра ковайш ма усашикта. Ерда сашикта кой канаш. Удон да он дау канзышта худен. Ма man сашикта тахай фашаш. Уитада кана каун. Удон тнхисан каназ. Самай ижма ибондар не жахтон. Самай وسسا شجر كالاي سينيل ويتخيم داود باسط تكننقو وعمام يدو شاخات فسواي سبيكتاكل شتي كان دو شغفلا سالدر بون قامه سبيكتاكل قازنا وسبيكتاكل يوم قامه سراي after time техника ниш вациган рус техника ниш ни жон man нико ахор котуй ма театр man нико айвада факультет man нико ахор котуй самайна кавай уитхи قامه на ави да митуни قامه шкушен канай сақажай уи قامه да Тугдазин та қарая в жагам рашук нахаш. Да ходактар ахургана гай кустайна. Ма нурдарма кошис. Асажи фаштаманал. Чамуттай. Аж аматтон хамате хашт, ама сеником пластика. Майца мани уахтай. Вацигана моя бамбаштон самай норматасан мабун сашу дираттен, умайсан филдернал рацнам. Ма ама алы куштма дарвай қуамаям раш саштын гашай кашай. Кад югарда бу налу филдерраттын вот саугау анаман. Ксафанды камфанды куай оттар кое бамбарай самай да потолок рсахштай вот саугау. Да тугурна. О, все. Мана килограмм титух, она килограмм бахеза. Элбруш ранже эти зуртма зори сажингут вот заугу. Сашчису китухы хабаратты мацамай аваджел брус ербжерда бак курмава ойтухы ма килограмм табал расаскана. Жуттан Ирон театр амазагиви кажа ди черный буркай. Шаунат. И вот забах факуту. Але кушчидар фауй чидар корон мар харту чидар гутакна кена даймак баугау кена има тухтана бал фауй. Фауй ота ескат ма да кушчи медага да қаурита фаунца да бон на бал и бауга да ма хеот да хецен чфадзори да хекут фаразан гарткани. На амдар ал хужанам кашан қау. Ермана ахура камкуштон пацахадун университета. Барштоне самай филдер раттын мабуннау. Маза махадак даргацил фаллайн райтутунна. Мавурдге манан саугау самай асоон сашком джени. Манан ма студент ёсы факультета рамбл той пат тунион фестиваль қаматы хаштай. Йом куштой, йом одашты гитис, щука, щепка, мхат. Удиза Америка, удиза Италия и Франция. Мое донахшан пацахадун университет райшта фацак банат. А моя жена, что дакахат аздыштам, а дакахат фахардыштам. Мауи манануди ягам зангарак. На сабаса такой ты автохорш. Моя жена рага саугау. Тахнали. Нар театр камкушин уйта адим агмаш даршвай фалани кужахтон самай мабоннау. Уива цыганама
كويا بامبارون ما بون نو ود من تنجن سونتي جاهزن سون مقاوي تنجن سونتي أبجي على نوك رول در كنت نوك شدر منك أي صار تراي دايونا على رول خد صدر ما تصرقي Охан фарстам из театри банурцахон жен таес колумпиджинатта. دون Даван. نا جاغازا كان زنان سون تياترن سكولن بزينت تيش تكا إيرون درامون تياترن تنخور جوايد سماي ماخ أبدونيون فيستيفال تام نخيست تكنم أما جاش كوي كولن بزينادو سبيكتاكل ورم رمشتر إيرشتونن سبيكتاكل قام وراي ورشيان سمايا ورشي فينا الموال جغم ورشينا أما دم قام ياخم ترنن زينادوا سمايا دكوش سشبرتاي ساقاجت ويكان ديرشتوننا فلماي تيدر فينوي أنا مقدر رابلوي وي شيراغنو قامه فينوي قامه جوناي كم ده خورش كم ده فجر ويو جنزيناد ما زي شوي ما إيرون فجاغل تنقت سلادم زورنا فسودت تاغت سلني فجاغ ما يقول در جونز ما نرتكا ماخ يوسف проблема ما كنر كشم вот قد سلجنو زن فشتدر ارتكا أبد كم تيرشتون كم شو عن خوشار يرشتون يوم قاعدون قو كرديات جنادم كسيان شكانن قو إيرون تياتر استودي سما يوم إيرون تياتر كوشوي آخر كنوي ونوي مواد نخيسان شقومل كان زشتم نفيدن شو عن قرت في أقدوني رايدا زينا جايونك أقولن قو كرديات جنشبالت أما سا أنا منك ربا كان قو تياتر ما چیزونی ولدر نباجای فلا الشزادی ماگی ماغدشادی ماجی راکنم نخیما ایران وجاگل چیزورا ایران تئاتر نیغداو چیم بارا دوم مخم باجایشت ما ومن باغو يختسانا أخسا آل سمندر قو فلا يويتخي قو جغن قوية كنن جغن قوية كنن مي رايدين قو كنن درنيس يا خم ستودي أجيرس زورن وستودي أجينا باكو ستودي ودي ما نرتكا وس ستودي وانكتنا وس ستودي تشيش وغدي ودون تياترن شجنزشت مانا في دار تكا تياتر ودون الله أشتو как فلتر ما يا شكوتا غلوت أناتولي برجعت ظريفة إما ما بيكوجارت وارزيت إما تك دریافت کنم قو نخدق قامش کنم یا خم ستودی نخی آخر گنج تقام مش کمک یار بیت مودن فشت من آل شانس مش کویش شو اندر ردی ماگ بنتون اندر بان خاش کن چیزون نخاش کنن قوزنیش اندر گیتی سیما در شیو که من در سمای سن آخر رد توی فلافل در ایران تئاتر قام ایران تئاتر استودیو من هي نرد دخود كوستا آخر جناجي فبدأوا تمادا تستقبل دراري فري سما إنسى ستودنتي ما يبي بدأ تستروار تايم أزاخ تايم يتسكر شيء دراويتي. أوه ده شو عن كرباسون ما فتساقم زفقة يا سشتن قاشي يا شتى يولدر أكتور تاني شو زشت كود ميديسينا شيء فوت كانوا دون يولدر دكتور تاني شو زشت نما يوريست دريافت فلا رجنا جاغن كرديات فشيفة ديش فلا ستكر قارم كانن قو الشار ارتكي أخمر اشتغر سدي مسا أغورن قو تجاعن أغورن وس ستودي كوي كانوا يقو بابتن باتسا خادون university ما بابتن هيقو سماي ودون بازيلوي فليرشتون فليرون تياتر ودون بازيل يرون تياتر نورتك آخر فشتي أن سنتيز باخاون نريسبوبليكي تياتر تما كوستما نرتكو مويق جاجو إيران تياتر مقام من سونتي باخاون ماوا إيران تياتر مقام جنتي خواي منا كشما دي شاجو سماي فاكولتيت ما باخواي ويتخيد قوش آخر كان مزافقت جارجت كافنا دخي باسطة كان إيران تياتر متابع كان دوار مرباقي جنس عرفت نو ده ستودنتي سوتا ويوتا عم در قوي عرفت
قو شمبرت كان خود سويت يرون تياتر يش خود سويت ودون شمبرت كان قو سماي منا نمر باز شت دوار جون لبوي دوار جون تشج مثلا فينم كسر رابش زن يرون تياتر نوي رايشن قو Эльбрус, что не госта? ما نقدر كان نجان ستودي ما مخينا في الشغل студия. في الشغل أبي معنا في الشغل Альберт, маме циберц артистчета есоини. Ксай, ата от зогон самахтардан артистчета ян. Фала на курдяда на мараргомой. Янур дурасцыга ян ешчиравайдзе. Анайза, да хецей балрайдаяй. Да вы есть إيرماني Аз махай курдятки был Эльбрус нанимаю. нагани что Артисты, ну? звезда А мог тут зогон звезда ютуба Гиви, а мог тут зогон цойзони. Артист. هير كشاخر كوتاين فتسجن ارتيستل ميكون برشتاين ارتيستل ناخر كوتون اخر كوتون فندر زغدغل ما افتكش ما كشاخر كوتاين ميك بام برشتاين اما يا كوجتاين اما فتسجن كرباز داين يرون تياتر ما كنا ما رايشتاي كويد مخيو مرتين انا فخرجوا من شاغر ويتخيل ما صارت صوف اخر كوتون ما فتسجن هو ما كنت كشواي من ما كنا رايشتاي كويد وكود Эльбрус ويافت درنا فاندر زغدغ لاخر كوتاي جون او ما بيقولر فاندر زغدغ شيشتا لا ارتبودنت Армастаре. Почти. Остала. Банчик хабароварзи. Тар арбал eu na gastalur te выеба Эльбрус. خورسو كوي من افتتك كسو بني На хурису, на стало, на хоре башти доловис. Хорду да Эльбрус. Так, что еще? هير جيفي ما افتكش اما يدو اجراجما تياتر ما قطر ادم سدي مشت فل دردر اشتي ير تن بير ادم سن رايد تو تياتر ما ايش فتساج در من مخدك تنك ارخ وينس وي سماغشك نوك سبيكتاكل تي افي نوك اكتور توامي كود نو ناس اشتراج در افت خورج نر خوش كيسان سوي خورج او وي تن خورج ما افتكش ما اختار فقط دش تم ساون راي تو زريتلتا ارمشتي بامبارن قو ايرون تياتر ما ايرون دراماتورجي ما تن خوش ساونز كتري تر ايرون دراماتورجي كوبريات خوش ساونز نرسا شاخر كان قو سما يافتا سوي فشاري ناك دراماتورجي مدر ورشا كلاسيكا مدر قاما الكدم درسو منما ايرون اكاديمون تياتر نا وي كاند ايرون سبيكتاكل تيناو ايرون سبيكتاكل تقوام وي شيراك فلاشا مرشا سورة قوام وي انامانج قوام وانامانج فشاري ناك دراماتورجي современный драматургический конкурс, ама врша классика, дона на магашта. Само дъргаска Ирон Адам Фудър Варзунца, Ирон финст пиешета. Мана мавиша хиу. Вршак дар яхи он фулдар варжа, испайнаг яхи он фулдар варжа, махтар ираттана хи он фулдар варжа. Хастактар намай куттар и финстар. Фаланам кагаган фашкабира на канц. Гацилнами драматурги. Йой в жару. Гиви да театри менее угутой цар дярах спайда канис. Да актер менее угутой. Юрист я минуджете пайда кана. Махтар актер кайжаган яқау пайда кана мода куд. Фала яхатсакан нақау. Да профессии қамава сенел сарта қамава индираде маг. Андар манама бонума сене он шут клоун. وي نشان كان سمي ونجدر ما خمسة شتي قامة كشو ونجج بنتون اندر هذا مقدر театр фастамама чуаржис комедиес файнан зонуной саумалецка факканина умайрах из كسيد در فليزش хабаракун волны Лесо модалецкий кан. гиви фаште фалец على مدام كشنو در رايشو لازم да ухатса коннектах на ралечина мах гиви саума фаледжи сойс баракотан андарма чимадинайт самадес камимада ес фейнан Аржен тинг футбол пагажис на ходыктар штей гацл раштаг ман кувае вагди бар раштаг вот фулдар витер ма бинун тима ма фартима ومانا ما واتسجن ياسكوشت تنكبير رشتاقي شادي ماجي ما دنقتصل رشتاق فجنا ودينا من قامرات تاي أبتا جنا غدر هذا من
донышты мына бинонта. Геви хуцауди саражот ачизер кешир тайраста кербасутта ой хацаба мамадзугной фондуйма на курдяда бонинал катырдзуа пратис майдер маханахцауной. Ещин фадат на телевизором каскута на ачиза рарфа канун ещин загун ахцаоншин чиозанай матабавши. Она ниж зинат мажар даже штаковый тангахщаг, она ниж зинат. Ама лорка куджахта. Заги уршагав жахзан. Уршагав что? Если народ не протянул руку помощи своему театру, он либо мертв, либо при смерти. Хорошо. Мах на театр макуна факашами умаягай, на театран арх куна кана модей одос театр дар озанир машт галван. Мына нур театр тикора коттан, ма аваджи суолон коттан вот гаве театри корт коттайда. Вот аздар хиорда марандаттайна, ма иссайна аваджи гивейла гуздар театралон актер. Не сайна, да? Иссайна. Сава рольден заводи соломинка и пузырь. Пузырь, пузырь. Сая соломинка. Пузырь каямена. Соломинка и два пузыря. Кай жагне кау хер мана кауты театрта, мана кауты Адамон чикушда. театрта. Адамон театрта удон тун популярный шишты. Нор. Хер мана махмен огире Алу коридорна фала авайма майюхат шварен сдар спектакль. Амер авдишенс фала жену на саун садам. Хер сама сымбак ханам ногиран на жона. Но гири спортсмен-то... أفتسجن شسنا يخاط جاختو ما فسين قرطوي نوغير فتسجن جورات ما خشتكاي وهوي تخينا السامس ها ما يرسم السامس نوغير كلوب ما فلتاو جورات ما спортивон драматикон театр. ويمان بارو يمز актер تشت نوغير كتر Эльбрус, هيك دрамون театр, душится man нага, жадамон театр. Кас? Адам... نوغير Барне. Эльбрус, ду я чадамон театр, саман нархайс. Мага скадин, а цагай на гиризай рауа дайда. А на гиризай. Еще... Еще остороль. نايم سينьор помидор роль Еще лохус зарондоса, став зарондоши роль. Зарондоса, мана хикакая. Мана андеги кафа бади Мама был магажеш. халат макас. تيغيته О, я вохат. ما وشمات Алгейтум баба дышней, цахал гист канзай адане. Эльбурт цебах. برقا فلا نير اشتاق مني ويتخيما اج مузыкантен ما كوشن ما специальностью اما ما نجي فيك جاختا تنبير رشتاقني ما ندرافت رشتاق مني А чанс, театр тянзы, умагаска урашьяй, армастер театр тянз, умагаска фасарантидар Дзурдан Греция, Япония, урусак спектакль таварунца, сахема, сахе ахурканца урусага, зак полцамай, ятадар юмак эмах культура ма фахастак таронца, манин на театр тянз, кей, ятадар ой сахема юмак ай фабаракот. Японакта аварунца урусак. Ого, авзарунца, сахе фалварунца. Японак жарен с калинка في قشطتك Хо. калинка малинка Маду София тару зарку канис. Махам банян резуй. Onun банян резуй. مبلا алздар مبلا Мана дуба, да бомба японак зар содзи раканун. Туняйони, тусинуни. Мазқау жани. Фастаги дармат. Умафта жарен. Бензуре. Фейла сайт ренда къде. Момба, кума фандата е да фатсоно изония, та маскуй устурчатра. Ой хацаба машина хе ирон. Иран такосунца, сайрак аданшинца на хе Ма иранта. ече иранта ба малаварна ба хонценца. Лавар. Драфе густон дуа сада мине. О, ео билет. Машкуй Мама самай. гаска лавара ще не чарава за ячхат. Махтанаца. Машкуй самай де Маринский театр ма билет балханай ама бахавай иште балет ма или опера ма вадма дуамай артамай рожма да қаурайшын билет. Уйтхамазнавай. Зудара вече вздростема на рауа дейна.
نا Дудар, иди да на фандат, ты сум балетмейстер. نا Некот. نرتا балетмейстерден. А разве вот он зурта балет и да увлекаться? Мана дома кубака сай, вот... Вы на балет принимаете? Вы на жену? балетмейстер. О, не балетмейстер, а хореограф. Ендер хабары. Нурба, вот, разве я барут. Культура эндер, театр эндер. разве я чравдиш тебе Ма- балетмейстер, хореография, Нурба, да. хореограф, и дар тарбачу. Чумана хезу, ну али программе дар Мене до горона дебанті таканута, ма хаудун. Дзюбань. Хореограф, та балетмейстер. Ачик ила байзада ему гуркай были спада ухандарны ес. Ду один не вартан, кайзон из огневе балкона бацала. Мене вот дахир ждемер бахар харка. Айда на барбаран коронис канан, ачивон бабай Беров от Зуртан, театр табо Зуртан, Йомахат май на телевизор макаскучи зерди табодар, Арав туттан, Арлаун коттан, театр тана макея ой, на хазар телевизор макаскута майронх кантама, озарда макабардар качица его мацота, цамирар тасан енин ес. На? وده كيجغني قو نوار جونادم تياتر آجو أما منا إيرشتونه وزني تنگ بيرا رشوق سبيكتاكل تا أما كيجغني قو دقورون تياتر تدر موسيقالون تياتر تدر إيرون تياتر در أما سمساوت وجرد رايت أما آمون جنود Азбаут адзагзан, като театр ма фондифацион, цота дигорон театр ма. Ояда бона хазар телевизор макаскута на эфир коронма арқарттай, мазарда дару майни қабар несқи гаяйта. Загунма фандуй хуцай хорсте хайгинота, ама нейна фен болды.